Kinta-feira Santa hahú tama ba períodu Páskua, ne'ebé fó hanoin ba sarani tomak iha mundu, inklui timoroan, kona-ba mistériu boot Jesus Kristu nia mate no moris hi'as. Selebrasaun Eukaristia Kinta-feira Santa ne'e fó hanoin ba ema hotu kona-ba mistériu boot Kristu nia mate no moris hi'as. Amu selebrante Bernardo Paiva hato'o lia hirak ne'e iha ninia omilia ba selebrasaun misa Kinta-feira Santa iha semana Páskua nian. Padre Bernardo hateten, sentidu loloos husi selebrasaun Kinta-feira Santa, bainhira Jesus fase apóstolu sira-nia ain, no han hamutuk iha meza, hatudu hahalok ne'ebé haraik an, hatudu nia an hanesan bibi-atan ida. Loron ida ohin, kinta-feira, ne'ebé selebra Eukaristia ne'e, fó hanoin mai ita kona-ba mistériu boot Kristu nian mate no moris hi'as. Hanesan ohin ita rona iha Evanjellu São João nian, haktuir mai ita. Antes tama ba festa Páskua, Jesus halibur malu ho apóstolu sira iha uma ida nia laran. Sira han hamutuk, tuur hamutuk, ko'alia hamutuk, fahe hanoin ba malu, partilla sira-nia esperiénsia solok no terus nian. Liu, Jesus hamriik, kesi nia knotak, ho hela mutin ida. Fui bee ba basia ida, hafoin nia hahú fase. Tuir lisan tradisaun ne'e, ema hirak-ne'e bolu atan ne'ebé pela os no judeu. Aleinde hanesan atan, nia mós hatudu nia an hanesan bibi-atan ne'ebé haraik an. Mestre ne'ebé haraik an. Katak nia serví. Amu selebrante ne'e haktuir, Jesus halibur malu ho apóstolu sira, hodi han hamutuk, tuur hamutuk, partilla sira-nia esperiénsia iha meza redonda, hanesan meza komuñaun. Lisaun hirak ne'e fó hanoin ba ita ema, atu família sira nafatin hadomi malu, ne'ebé bolu ho naran hadulas meza maka domin sei sai boot. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.